Mo kheno abo to. Hai khe tong ya ble. Hai diba? Kang to bun bong bong na kong no tang khemiya. Ang hai ngan thinai. Ga jogo tang kunu bong bai kunu hat bo no phaiya. Tei ang kok aswk no. Mane nono account o rang dai rwnai hinwi sakha ta. Ni ang sakha ta borok. Phunu kata gomo hakhe kok te. Kitana ta kata ya abo ang bo check khlai ya. Aboni bagwi nwng kunu samiya nwng bwskango je media ni bwskango nukjakmani nwng abo kunu samiya. Ihi ang kunu samiya. Ang bong ukulok kunu. Ang twi sima to kuya ko. Samung khlai phaimani yo khaja. Nini mung khe tamo? Badrai Debbarma. Nwng bo kamini ba? Ang o jaga ni, o kamini. O Padmanagar ward ni. 3 number ward ni Padmanagar ward. Sagare, sagare. Sare nwng next. Tini to haino hai nongni rok phirok phaikha, abono twi police de thangnai na tamo bo bahai borok uansugwi borok phaikha. Actually tabuk chini takhukni kok khwnawi norok jotono khwnakha on camera bo sakha. Bo kuno phirogwi phaiya, bo Tipra Mothano tongo, Tipra Mothano tongmani. Kintu bono adino bo samungni phainai, bono bathak paidi hinwi bul bal khe just bono kuno saya bini, mane bini permission sarano bono borok je BJP hapmani khoroksa khoroknwi oroni borok borok ni photo tisainai, borokno rinai viral khlai rwkha. Haini bagwi bo abo chwng kuno bono chap bo rwya, kuno buya bo bini niji niji no abo ano bo thokong rwi haikhe twlangjago hinwi bo tini abono jidna bagwino tini o jaga chwng panda khlainai. A kokno salai tangwi khalaijakha, a ghotonani no sanani bagwino chwng tini oro bo panda khlaio, hwnkhe bo kuno phirogwi phaiya, bo oro tongmani agini jibono orono phirok phaiya, abo BJP rok bono bul khe twlangnani naimani. Abono niyom BJP to sara Tripura rajyo omo haino khlai tongo tabuk, borok kirijak, borok sorkaro tongphano, chwng uansuk maya khoroksa government chalogwi tongnai party, tamoni biswoni jotoni kotor party hinwi gosinai. Chini party no Tipra Mothano jotoni chikon party hinwi so-called borokni leader rok je sai tongmani. Borok o leader rok o oroni kormi worker rok bai chini warriors rokno haikhe paji sainai haikhe twlangmani hinwi ang uansuk maya. Ang borokno koinai omo haikhe kuno dino ta khlaidi. Jodi chini mothani jodi kebo hamjaknai tongkha thangtwng, abo alada kok. Kintu mo haikhe bono saimaya oi, siya oi, bono thokaiwi chwng bongno twlango joining rwrw hwnwi hinkhe chwng o jaga BJP ni buchithai kwlaio. Joining rwrwma porjonto se, joining rwrwma porjonto se siyawi tatal sawi rwrw hwnkha hinkhe chini dopharokni bagwi borok bomo haikhe uansukjak. O hasteni lukurok, o hasteni Tiprasarok chwng uansugwi samung khlainani nango. Tei borokni khwio kebo ta kwchadi hinwi ang jotto Tiprasarokno koi. Tini koijona phaiphika borok phirogwi? Koijona phaiphiya je adino je thangnai agini tongo, ang bar bar sao kebo phaiya, je thangkha oswikar khlaiya, khoroksa khoroknwi thangkha, borok logi je borok phunukmani abo jottono no borok kuno sayawi just photo bukha BJP ni phelak bai photo buinai borok ni dolo hapkha hinwi prochar khlai rwkha aswk no.